Pane lom. Minyeuk makan irumpok habéh. Nyang hana habéh ié lom. Nyoe ié na ilée sabe, maté kungkung hana. Laén hana sapeue na. Kenapa bisa begini? Karena kita itu mendustakan agama Allah. Islam dulu kuat, demi agama orang tidak akan pernah mengkhianati agama Allah. Nyan ureueng jameun beuh. Tanyoe umat Nabi Muhammad, sifat Nabi yang paling sempurna ada empat. Karena keempat sifat ini beliau benar-benar mengamalkan, akhirnya kekuatan itu nampak pada orang lain. Kon droeneuh mantong kuat, mandum kuat. Siddiq, tanyoe ka na tabaca lam Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Kenapa Muhammad itu menjadi teladan yang baik? Karena pada beliau itu ada sifat yang baik. Sifat mana yang dikatakan sifat yang baik? Antara lain, ada empat. Siddiq, tabligh, amanah, fatanah. Ini sifat resmi yang dimiliki oleh para rasul-rasul. Mandum rasul na sifat siddiq, na sifat tabligh, na sifat amanah, na sifat fatanah. Nyang geuyue ikot geutanyoe bak Nabi, kiban cara taikot Nabi? Meunyoe taneuk mulai ikot Rasulullah, maka mulai dulu buatlah diri kita ini benar. Benar dengan siapa? Benar dengan janji yang telah kita terima. Amantu billah, wa amantu bi Rasulillah, amantu bi malaikatillah, amantu bi kitabillah, amantu bi yaumil akhir, amantu bi qadarillah, amantu bi qadaillah. Qada dan takdir Allah. Tanyoe tapeugah umat Nabi Muhammad, malam nyoe tapeugah memperingati Maulid Nabi. Apa makna memperingati Maulid Nabi? Kita ingin memperingati kembali, ingin memperingati, mengingat kembali antar sesama geutanyoe. Lôn malam nyoe lôn peugah haba lagée nyoe, dan lôn peugah haba bunoe ngon ureuëng droeneuh. Lôn peugah masalah seudeukah, lôn peugah masalah keupeuntengan ilmu, lôn peugah amar ma'ruf nahi mungkar, lôn peugah cara berpikir yang benar, seala kadar, walaupun lôn hana beutôi. Walaupun lôn hana beutôi lôn mandum, karena kita ini bukan orang yang semua benar. Tanyoe manusia biasa, kita banyak salah, kita banyak dosa, tapi teruslah bertaubat dengan cara yang benar. Cara taubat yang benar, mulai dulu kamu masuk dalam ilmu agama. Na ureuëng peudesya, gobnyan geupeugah geutaubat, tapi han geutém abeuet, nyan teungku anta kadzib, kamu itu pendusta. Allah tak akan percaya kepadamu. Para malaikat tak percaya kepadamu. Kita telah banyak berbuat salah. Maka cara bertaubat yang benar dengan cara mencari ilmu agama yang benar. Tanpa ilmu agama, kebenaran tidak akan pernah nyata dalam udeb tanyoe. Tanyoe tabeudôh, han lé tapeubuet desya, tajak beuet han tatém. Tapiôh bak desya nyoe meutamah ngon desya laén. Dasar desya jih teujadi karena tanyoe hana paham deungon nyang beunar, hana paham deungon agama. Nabi neukheun, "Al-jahlu ra'sul khabisah," dasar keujahatan dimulai oleh kebodohan. Karena kebodohanlah, karena kejahilanlah, akhirnya kita terjebak dengan perbuatan-perbuatan yang salah. Kalau kita tidak ingin berada dalam salah, tidak lagi ingin bermaksiat kepada Allah, maka paksakan diri dan keluarga kita untuk setia dengan ilmu agama. Cara na bak geutanyoe. Nabi ka lheueh geupeusan, meunyoe tanyoe beutôi umat Nabi Muhammad, malam nyoe tajak keunoe tateurimong wasiat Nabi. Saya berani membicarakan ini karena Allah memerintahkan pada kita. "Fazakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Sesama orang beriman harus saling mengingatkan. Lôn peuingat ureuëng droeneuh uroe nyoe. Dan ureuëng droeneuh bak saboh watée singoh neupeuingat lôn. Kon lôn mantong jeuet peuingat droeneuh. Mandum tanyoe geuyue meupeuingat-peuingat, karena geutanyoe na dalam salah. Andai kata hana salah, bék sampai rhot dalam buet salah. Ék na faedah lôn malam nyoe kujak u Blang Pidie nyoe. Ék na faedah lôn malam nyoe lôn peugah haba ngon ureuëng droeneuh. Phét babah-babah lôn. Cirét rukung-rukung teuh. Abéh darah-darah putéh teuh. Neupike mangat buet mat mi nyoe, Ibu? Han. Bék neupike lé droeneuh, bék na kheun keu lôn. Iya-iya nyan mangat keudeh. Asai ka geumat miet geukheun keu geutanyoe barangkapeue. Hana mangat Teungku. Resiko lôn meuninggai. Resiko lôn habéh darah teuh. Nyoe bak miet nyoe Teungku, nyoe apui dalam. Meuhana apui hai musu. Nyoe nyang taloe nyoe listrik nyoe dalam. Nyoe miet nyoe, jih nyoe na apui dalam. Nyoe beusoe. Memang hana kontak teupeugét, karena ubit arus jih, tanpa ada api dia tidak akan pernah bersuara. Bak pita suara, bak rekaman suara, bak loudspeaker, inan na iduek apui. Lôn malam nyoe teungoh kuramah apui. Resiko habéh darah putéh teuh. Nang ka jeuet até tatreun kadang-kadang muma, pitap, dan bahkan imeu'en jantong. Pakon sampai imeu'en jantong? Dikarenakan kita berurusan dengan sesuatu yang berbahaya. Ubé raya masalah deh. Nyan peue pakon? Ujeuen. Alah, beu ujeuen beu muphom that. Ha, gét kon ureueng. Bulut dah biang, ambo minah tu. Ha? Ha, tapi meunyoe neuduek ju lam ujeuen nyan kok le lom pala, neuduek ju na buku. Ha, jeuet keu saksi, jeuet keu saksi uroe kiamat teungoh. Tanyoe na pernah nyan ujeuen nyan teungoh jeuet saksi uroe kiamat. Rayeuk ujeuen? Hana? Ah, oh, teuka keu kameng. Maaf. Ha, keu lucu-lucu. Kon keu biet-biet that. Maka ilôn lôn jeuet peugah karena Allah geuyue saling mengingati. Pakon lôn jeuet peugah lagée nyoe, lôn kheun keu droeneuh barang-barang kapeue. Adakah lôn hana teujalok lôn lam até lôn droeneuh akan beungéh? Lôn hana lôn bayang droeneuh akan beungéh ngon lôn. Karena kita bukan musuh. Innamal mu'minuna ikhwah, kita bersaudara. Lôn percaya ureuëng droe hana beungéh ngon lôn, karena ilôn pih hana lôn beungéh droe ngon droeneuh. Sesama orang beriman kita bersaudara. Ayat apapun yang tabaca, hadis amanah saja yang geutanyoe baca. Ék na faedah ayat Quran malam nyoe lôn peugah bak droe. Meuseu teukeudi lagée ayat bunoe kon tabaca, tapeugah nyoe, tapeugah jih, lagée ayat nyang tanyoe tabaca, adakah itu akan bermakna? Tergantung siapa kita. Selama kita masih selalu berbuat salah, tidak ingin keluar daripada yang salah, maka Al-Quran itu akan selalu bermasalah dengan geutanyoe. Allah Ta'ala ka lheueh neupeugah, peue neupeugah lé Allah Ta'ala, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa wa rahmatun lil mu'minin, wa la yazidudh dhalimina illa khasara." Sebenarnya Al-Quran itu adalah obat yang sangat menenangkan jiwa. Al-Quran geupeutreun lé Allah Ta'ala ubat susah. Watée tanyoe meumasalah até teuh, geuyue jak seutôt ubat ayat-ayat yang menjanjikan ketenangan. Tanyoe teungoh susah masalah harta. Tanyoe teungoh susah masalah teuntang menghadapi keluarga. Tanyoe teungoh susah dengan urusan nyang na dalam dunia. Al-Quran hadir untuk menjawab persoalan kita. Meunyoe susah tanyoe deungon bah keubutuhan udeb, han geubi peususah droe. Allah Ta'ala ka lheueh geujamin, geuyue buka Al-Quran, geuyue jak baca Al-Quran, sampai kamu teunang. Ka lheueh kubaca biya padum-padum goe, ka lheueh lôn baca na padum goe trok, bahkan lôn baca trok bak tingkat kepada orang-orang yang beriman. Kalau iman kita kuat, maka kebenaran Al-Quran itu akan selalu mantap dalam jiwa. Tetapi di saat iman kita melemah, apapun yang kita baca, ayat apa saja yang dibacakan oleh orang-orang lain kepada kita, tanyoe han teuruqyah teuh. Jiwa tanyoe han aman, tanyoe teutap han teunang, bahkan watée na ureuëng baca Al-Quran, geutanyoe taanggab ureuëng nyan musoh geutanyoe. Pakon taanggab musoh? Peue teuma nyang salah bak ureuëng nyan? Sebenarnya dia tidak salah, cuman dia datang mengingatkan yang seharusnya kita berterima kasih kepada ureuëng nyan. Tapi han tatem nunggu, benci teuh, bungéh teuh, roh tateunak ureuëng nyan barang-barang kapeue takheun. Padahai gobnyan geupeugah nyang göt keu geutanyoe. Ayat Al-Quran geubaca, kita tidak percaya. Kenapa kita orang beriman? Kenapa kita orang Islam? Kita tidak percaya dengan isi Al-Quran. Allah memberi jawaban. Allah membuka rahasia. "Wala yazidudh dhalimina illa khasara." Al-Quran tidak berfungsi bagi manusia yang sudah berbuat dosa. Selama dosa itu masih tersimpan dalam jiwa, selama dosa mantong melekat dalam darah tanyoe manusia, tanyoe ka lheueh tapeubuet salah, Tanyoe ka lheueh tapeubuet desya, desya tanyoe meulimpah jai. Tataubat na, tapi meuriwang lom bak salah. Tapeubuet maksiat uroe dan malam, ka lheueh tataubat, teutapi lé geutanyoe teutap datang deungon maksiat nyang laén. Nyan kiban tacok sikap? Peue bék lé tataubat? Kalau seandainya kita tahu diri bersalah, bertaubatlah. Meunan treuk rhot lom dalam desya bagi, taubat lom. Ôn treuk ka lheueh tataubat lom, rhot lam maksiat laén bagi, taubat lom. Sampai kapan kita demikian? Sampai kamu bosan dengan desya. Nyang keempat jawaban. Uroe nyoe tanyoe tapeubuet desya, malam nyoe ka tataubat. Teungoh beungoh rhot lam desya lom. Taubat lom. Ma hana geukira peumaén-maén Allah Taala, eh. Tataubat sigoe mantong singoh, pajan singoh, até lheueh meuninggai deh. Seulama gohlom meuninggai, engku desya nyan meutamah sabe-sabe. Tapi tanyoe geuyue taubat sabe. Sampai pajan geutanyoe bermaksiat, taubat, taubat, maksiat, maksiat, taubat, taubat, maksiat? Sampai kapan demikian? Sampai kamu bosan dengan berbuat dosa. Keu lheueh buet dikheun lé até geutanyoe, meunyoe dubnoe hék kutaubat, hana jan kujak peubuet dan desya lé. Kée ka kupiôh bak desya, ka peubuet desya i kah ju keudeh. Kée hana kupeubuet lé. Pakon? Han ék kupike. Lheueh kupeubuet desya payah kutaubat rab-rab meuté ku. Nyoe lôn mulai uroe nyoe hana kupeubuet lé desya. Teukeudi meunyoe lôn kupeubuet desya, ya Allah, neucok nyawöng ju keudeh, ngon maté keudeh bèk meutamah desya. Nyan beutrok tingkat nyan, geutanyoe. Ada orang dulu, ada ulama-ulama, aulia-aulia. Dia itu menjanjikan dirinya kepada Allah, "Ya Allah, kapan-kapan aku berbuat salah kepadamu, kapan-kapan aku melakukan maksiat kepadamu, ya Allah, aku telah bosan dengan dosa, ya Allah. Hari ini aku sudah mulai bertobat, aku sudah memaksa diri untuk tidak terjadi lagi dalam maksiat. Ya Allah, aku mohon kepadamu, kapan saja aku berbuat salah kepadamu, cabut nyawaku, ya Allah, supaya aku tidak lagi berdosa kepadamu." Nyan teungku ka ground, nyan ka biet-biet. Tapi tanyoe han tajeuet keu meuninggai malam nyoe ju. Han tajeuet jok droe lagèe nyan. Mami hana trok maté lom, maté teuka dak tajok droe bak Allah. Allah Taala kon geucabut nyawöng, teungku, makna jih. Allah Taala akan mematikan pikiran kita. Allah Taala akan mematikan perasaan kita untuk ingat kepada dosa. Nyan nyang brat peureulèe. Sampai tanyoe meunoe ka beu-o teuh bak tapeubuet maksiat. Al-Quran bermanfaat keu ureueng hana peubuet desya. Lôn malam nyoe kupeugah haba ngon droeneuh, idroen pih na neupeugah haba ngon ureueng laén, dasar nyang geutanyoe peugah Al-Quran, dasar nyang tanyoe peugah ayat-ayat Allah Taala, nyang tanyoe peugah hadis Nabi Muhammad. Tapi tanyoe bimbang watèe tadeungoe ata nyan. Siapa yang membuat kebimbangan ini? Padahal Al-Quran datang daripada wahyu Allah, yang menerima Rasulullah, yang membawanya adalah Jibril malaikatullah. Di mana letak keragu-raguan yang ada pada kita, yang membuat kita ragu karena kita telah berbuat dosa? Selama dosa gohlom geupeuampôn lé Allah, selama geutanyoe gohlom geubri pertolongan ampôn dosa lé Allah, sabe-sabe teungku Al-Quran nyoe jeuet keu musoh geutanyoe. Asai na ureueng baca ayat nyan tanyoe ka hana aman teuh. Lagèe ureueng masyruq, lagèe ureueng meujén. Asai ka na ureueng baca Quran ka teublian mata teuh, ka beungèh teuh. Sebenarnya kita sedang dirasuki syaitan. Syaitanlah sebenarnya yang paling bersalah. Maka jaga diri geutanyoe dan keluarga tanyoe, bèk sampai ireumpok lé salah-salah lagèe nyoe. Pakon han aman dengan ayat Allah? Karena kita sudah berdosa kepada Allah. Contoh, nyang geuyue peuteunang droe ngon Quran. Nyoe lawét nyoe teungku dalam 2023 nyoe, kita menghadapi masalah yang sangat-sangat dominan besar. Hari-hari nyang tanyoe lalui uroe nyoe brat. Barang meuhai. Mita péng susah. Geutanyoe utang, rata sagoe hana ngon lé tapeuglah. Kan brat. Tapi tanyoe, kon nyan mantong, aneuk na lam dayah, aneuk teulang sikula, jihnyan teungoh kuliah. Seudangkan biaya uroe nyoe brat that. Bak tapeuglah, han tatuhong mita pih. Allah Taala memberi jawaban dalam Al-Quran, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Kenapa kamu gundah dengan yang telah Aku jamin ada, geutanyong lé Allah. Pakon ék susah nyan? Peue hana lé tapatéh ayat Quran nyan? "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Rizki gata, hai manusia, keubutuhan gata nyang seulama tinggai dalam donya, gohlom lahé gata lôn ka lheueh lôn peuna keubutuhan gata. Man pakon geutanyoe susah teuraya biah? Meunyoe Allah ka lheueh geujamin pakon hana tareumpok jaminan nyan? Bukan kita tidak bertemu dengan jaminan Allah, tapi kita tidak mau mengakui Allah Taala telah memberikan pertolongan. Nafsu geutanyoe raya that. Keubutuhan geutanyoe han trok tingkat nyan, tapi hawa geutanyoe di ateueh nyan. Bukan nikmat yang tidak ada, tapi rasa syukurmu yang sudah tidak lagi engkau rasa. Bukan cobaan yang terlalu besar, tetapi kesabaranmu yang sudah mulai menghilang di dalam jiwa. Nyoe nyang jeuet keu masalah rayeuk. Allah ka lheueh geupeugah, "Bék ilée gata manusia, binatang ka lheueh lôn peuna hareuta. Binatang ka lheueh lôn keubah rezeki dalam donya. Man hana gob?" Kon hana, tanyoe buta. Kon buta mata, até tanyoe han item rasa lé. Han item teunang, sama dengan bak tanyoe na desya, Iblih han ibi peucaya. Óh lheueh nyan lom keu ureuëng jak beuet. Nyoe gata-gata adoe-adoe lôn nyang mantong muda-muda, nyang gata gohlom tameukeuluwarga, nyang gohlom sibuk that deungon keuluwarga. Keu geutanyoe nyang ka tameukeuluwarga, nyang ka na peurumoh, ka na lakoe, ka na aneuëk, syedara meutuwah, bék neukoh iéleumé agama. Keuteunangan jiwa di saat kita dekat dengan ilmu Allah. Rezeki kita akan mudah di saat kita dekat dengan ilmu Allah. Meunyoe dekat dengan Allah, pasti mudah mandum urusan. Cara mendekatkan diri kepada Allah, dekatkan diri kepada Rasulullah dengan cara banyak bersalawat kepada Nabi. Kalau kita ingin dekat dengan Allah, maka perbanyakkan istighfar, karena dengan cara itu kita akan lebih memahami apa itu yang telah dikatakan oleh Allah. Nyang ata nyan mandum na dalam iéleumé agama. "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Nyan ayat Allah, Al-Qur'an nyang tukang peugah. Neupeugah lé Allah, barangkasoe mantong nyang takwa, susah gata hana dalam dunia. Andai kata dunia nyoe teumpat peunoh deungon keususahan, teutapi sangat mudah kita keluar daripadanya. "Warzuqhu min haitsu la yahtasib," raseuki ureuëng jak beuet akan geupeumudah lé Allah. Makna mudah, Teungku, bék neupike treun beuet na bagi-bagi péng. Peugah lé ureuëng tabeuet, ya. Pakon, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Soe na bi péng lé? Nyang ka taék beuet kon goe geutanyoe bi péng tanyoe goe tiep péng jelek. Nyang ikheun lé ureuëng nyang beu-o-beu-o jak beuet. Kon nyan makna, Teungku, "Warzuqhu min haitsu la yahtasib," Allah akan memberikan kebutuhan kita. Allah akan memberikan rezeki kepada kita yang mudah. Teuh rezeki yang mudah, tanyoe teupeugah rezeki lé ureuëng kan, nyan péng ju ulée teuh. Asai ka peugah rezeki nyan meuh. Na ureuëng teungoh geukueh mon, geupeureulée geukueh mon, peureulée ié, tapi teungoh geuseutôt-seutôt ié geureumpok peugah, na meureumpok meuh meusigoe kopah. Ié gohlom meuteumé meuh geulakée, peue bangai ureuëng. Man salah biah hawa teupeureumpok meuh, hana salah. Tapi pakon buloe trok tingkat nyan. Nyang geukheun "Warzuqhu min haitsu la yahtasib," Allah akan memudahkan rezeki kepada para penuntut ilmu, artinya Allah akan memberi kecukupan kepadamu seberapa yang telah kamu terima. Kan cukup mangat lagée nyan udeb daripada tanyoe phét sabe-sabe lam udeb. Seubeutôi jih ureuëng kaya ngon ureuëng gasien, peue mangat gasien ngon kaya. Meunyoe tanyoe ureuëng kaya, hék, hék tajaga hareuta, hék bak tamita. Óh lheueh nyan até hawa teubeurangkapeue ka payah tauseuha lom. Meunyoe ureuëng gasien bagi, geupeugah lé Saidina Ali, andai kata orang miskin tahu bagaimana cara hidup yang benar dalam keadaan miskin, maka dia sebenarnya lebih indah, lebih bahagia daripada orang kaya. Meunyoe tateu'oh beuh, ureuëng nyoe kaya, nyoe ureuëng kaya, nyoe ureuëng gasien, soe mangat udeb dua geuh? Peue mangat udeb ureuëng kaya, peue mangat udeb ureuëng gasien? Geupeugah lé Saidina Ali, meunyoe bagi lôn kaya ngon gasien saban, tapi nyang lôn rasakan leubeh mangat gasien daripada kaya. Droeneuh patéh na? Hana jeuet seuôt, hana patéh. Hana mangat jeuet ureuëng gasien nyang neupeugah. Sapeue teutan. Saidina Ali geupatéh. Pakon neupatéh? Kareuna na geungieng Nabi. Pakon neupatéh Nabi? Kareuna Nabi Siddiq. Allah nyang mensiddiqkan Rasulullah. Tanyoe meunyoe gohlom na siddiq tapeudeueng amanah fatanah sajan teuh, sampai ngon maté lam donya nyoe hana tatu'oh rasakan keuteunangan. Para aulia-aulia kôb aman udeb geuh. Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Aulia-aulia geupeugah lam Quran, para wali-wali itu mereka sebenarnya tidak ada susah apa-apa. Hana lé susah, hana lé gundah. Lé ureuëng, lé aulia-aulia nyan geuh nyang susah geutanyoe, meunyoe agama hana mangat. Meunyoe hana mangat ngon agama, nyang sapeue geutem peubuet. Pakon aulia nyoe hana lé susah lam donya? Karena gobnyan geuyakin udeb lam donya pura-pura, udeb akhirat biet-biet. Geutanyoe tapatéh cit, udeb lam donya pura-pura, akhirat biet-biet. Nyang teujadi bak geutanyoe uroe nyoe, donya nyang biet-biet, akhirat ceurita, nyan bak geutanyoe. Peugah lé ureuëng ka seumayang keudeh paki uroe kiamat, meunan ka seumayang, treb that dan kiamat, kok bangai kok kah? Hana peue-peue ka kiamat lé. Ha, pane kiamat hana meujanjang maté lom. Kok mangat-mangat that trok kiamat meudajia gohlom trok. Lagée hi ngon geulakée dajia nyan, hana peue bang trok dajia nyan u rumoh droe. Ha, na saba meutai lé, na watée droe. Ha. Jadi aulia-aulia nyoe hana susah. Ureuëng jak beuet nyan orang yang sedang mencari ketenangan. Wa may yattaqillah, orang takwa itu tidak pernah susah. Andai kata susah, Allah geubri pertolongan. Gadôh ju susah nyan, na cara lah untuk bagah gadôh. Raseuki tanyoe beukiban, geupeumudah lé Allah. Watée treun ayat nyan, sahabat heran, bertanyalah pada Rasulullah, "Ya Rasul, kiban cara ngon jeuet keu ureuëng takwa?" Mangat goh jeuet keu ureuëng takwa nyan. Meunyoe geutanyoe ka jeuet keu ureuëng takwa, masalah hana lé na lam donya. Tanyoe hana lé geupeususah lé Allah. Udeb tanyoe teunang dalam ibadah. Raseuki tanyoe hana susah that bak tamita. Allah Taala akan geupeumudah cara untuk mita raseuki. Kiban cara, ya Rasulullah? Neujaweueb lé Nabi, malam nyoe tapeugét Maulid Nabi. Beurati tanyoe taneuk peugah nyang Nabi peugah. Neupatéh ngon hana patéh, nyan teugantung kiban iman geutanyoe malam nyoe. Meunyoe tanyoe ureuëng gét iman, peue pasai hana tapeucaya Quran? Meunyoe tanyoe tayakin Allah Taala sebagai Tuhan, Nabi Muhammad sebagai utusan, Al-Quran sebagai pedoman, akhirat sebagai tujuan, kehidupan kita sudah diatur oleh Allah sepanjang zaman, kenapa kita masih meragukan dengan kebenaran yang sedang kita bicarakan? Jadi susah tanyoe nyan kan? Pakon susah? Karena até teuh hana aman, iman tanyoe hana gét. Até hana gét iman, hana gét taturi Allah. Watée hana gét taturi Allah, ata Allah Taala jamin tanyoe hana aman. Allah ka lheueh geujamin, bék kapeumumang droe keu ngon raseuki, seulama gohlom maté keu kah na raseuki sabe. Tapi tanyoe han tapeucaya, trok bak tingkat han tatem seumayang. Padum gaji geutanyoe, sampai geutanyoe takeubah seumayang. Padahal sembahyang nyan sebagai penjamin untuk kita tidak terjebak dalam kesalahan. Nyan lagée nyan ka lheueh geupeugah, kheun Saidina Ali, sebenarnya orang miskin itu lebih bahagia daripada orang kaya. Bagaimana caranya? Kalau dia merasakan kemiskinan itu adalah pemberian Allah yang paling hebat kepadanya, maka dia sungguh bahagia. Nyoe meunan, nyoe. Meunyoe meunurot droe Nabi nyang mangat jeuet ureuëng kaya ngon ureuëng gasien, mangat jeuet keu ureuëng gasien. Ureuëng kaya geuh nyang keuneuk jak barangkaho memang mangat. Na moto pribadi geuh. Geupeudeh moto geujak aju. Sabab geuh nyang ureuëng kaya, mau tanyoe kan dang taseutôp moto leubeh-leubeh lé geuh. Dang taseutôp LR tu. Watée ka idong moto ka hana pat duek, watée ka hana pat duek ka hana péng. Watée ka na péng ka hana minyeuk. Watée ka na minyeuk ka siap dumpeue tanyoe, ka meuninggai ureuëng sampoe rumoh hana teurumpok meujak. Lé ureuëng gasien, lé ureuëng kaya geuh nyan hawa geuh keu makanan mangat. Geucok péng saboh dompet, geuteubiet bak warong, geupajoh ju. Tanyoe ureuëng gasien, watée hawa teuh keu makanan mangat, hana tatujan pajan trok. Nyan kareuna lé geutanyoe hana tadong mudeb. Seubeutôi jih mangat jeuet keu ureuëng gasien ngon ureuëng kaya. Ureuëng kaya peue nyang geuhawa trok. Mai tanyoe ureuëng gasien hana trok-trok lagi, bék tahawa. Nyoe malam nyoe hawa teuh mi, hawa teuh bakso bakar. Hana péng sajan teuh. Kiban seucara lé geutanyoe, sabab hana péng sajan bék tapajoh, bék. Cok ija limbot, ya éh, insya Allah na bakso bakar lam lumpoe teuh. Ka mangat jeuet keu ureuëng gasien. Artinya bersabar. Nyan nyang ka geupeurunoe geutanyoe, tapi han tatem. Nabi watée geuteurimong peurtanyaan sahabat, "Kiban cara, ya Rasulullah, lôn ngat jeuet keu ureuëng takwa?" Nabi menjawab, peue jawaban Nabi, "Seumoga bak maulid tanyoe malam nyoe, tapeugah haba bak teumpat nyang mulia nyoe, di dayah Raudhatul Jannah nyoe, tabeuet geutanyoe malam nyoe. Salah satu daripada yang Rasulullah ajari untuk para sahabat, bahkan jawaban yang diberikan oleh Rasulullah terlalu mudah dan terlalu cepat, terlalu mangat bak geutanyoe deungoe, karena jawaban singkat padat, mudah untuk tamuphom. Peue Nabi kheun? Meunyoe nyan neutanyong bak lôn, jawaban jih singkat. Peue singkat? "Man tafaqqahu fi dinillah, kafallahu ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Simpel that. Neuteurjeumah ayat di Rasulullah, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Peue arti? Neujaweueb lé Nabi, "Man tafaqqahu fi dinillah." Sama. "Wa may yattaqillah." Meunyoe taboh makna nyang neuboh lé Nabi, "Man tafaqqahu fi dinillah, yaj'al lahu makhraja." Kiban makna, "Kafallahu ma ahammahu wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Peue geuboh arti lé Nabi? Sama. "Kafallahu ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Intinya, orang yang bertakwa itu rupanya orang yang tahu dengan kepentingan ilmu agama. "Man tafaqqahu fi dinillah." Kiban makna tafaqquh fi dinillah? Kita tidak pernah berhenti untuk belajar ilmu agama. Meunyoe tanyoe tabeuet inoe i dayah, meunyoe aneuk-aneuk tanyoe na ibeuet mantong bina, maka kalimat nyan akan jiteubiet makna. Tafaqqaha yatafaqqahu tafaqquhan. Sabe deungon timbangan kalimat, artinya mauzun yang sesuai dengan kalimat nyan, tafa'ala yatafa'alu tafa'ulan. Tafaqqaha yatafaqqahu tafaqquhan. Pemakaian kalimat tafa'ala yatafa'alu tafa'ulan, faedahnya ataupun pemakaiannya untuk pembicaraan takalluf. Apa itu takalluf? Kita tidak berhenti pada satu masalah. Kalau kita sudah paham dengan satu masalah agama, maka kita akan mencoba belajar dengan masalah yang baru, dengan masalah yang lain. Kesimpulan bagi, "Man tafaqqahu fi dinillah." Peue makna? Siapa yang istiqamah dengan belajar ilmu agama, Allah akan menanggung bebanmu selama menuntut ilmu. Dan Allah akan memudahkan rezekimu selama kamu menuntut ilmu agama. Karena ureuëng jak beuet nyoe teuntra Allah. Saboh nyang peugah Nabi, "Man kharaja ila talibil ilmi kana kal mujahidin." Hai bang, hai mak, hai kakak-kakak ulôn tuan bandum, wahai ayah-ayah ulôn tuan, nyoe pangkat geutanyoe malam nyoe, walaupun taduek dalam abée, taduek ateueh aspal, taduek lam naleueng, neupike lé droeneuh tanyoe nyoe pura-pura? Kon, pangkat nyang neujok lé Nabi keu geutanyoe. Kita ini adalah mujahidin fi sabilillah. Aneuk geutanyoe iteubiet i rumoh, icok Quran ipasoe lam tah, icok kitab ipasoe lam tah, ibeudôh jih ijak beuet, nyan pangkat jih sedang berperang fi sabilillah. Meunyoe maté teungoh ibeuet, syahid geujok lé Allah. Orang syahid masuk syurga secara mudah, karena keampunan yang dijanjikan lé Allah akan terlalu mudah Allah Taala berikan kepada ureuëng syahid. Ureuëng jak beuet nyoe ureuëng taubat. Tanyoe nyang tajak u majelis taklim bèk beuhaba. Meunurot droe tidak. Cuman aneuk geutanyoe nyang mantong manyak-manyak, bèk susah hai jikeu raseuki ngku. Bèk gundah hai keu harta dunia. Ureuëng jak beuet ka lheueh geupeugah lé Nabi. Ureuëng mita ileumèe ka lheueh geumeujanji lé Allah. Allah meujanji, Nabi nyang peugah, ulama nyang peugah. Han tapeucaya, sebenarnya kita ini siapa? Peue-peue teuka duek keunoe malam nyoe, jeuem ka poh 12 malam, pakon tateubiet keunoe, pakon han tawoe taéh mantong. Hék teumantong tameujaga, meunyoe hana tapeucaya, maka kita telah mengkhianati sebenarnya apa yang telah terjadi. Hana amanah geutanyoe. Hana fatanah bak geutanyoe. Kiban ilée nyang geukheun ureuëng fatanah ilée? Ureuëng fatanah nyan ureuëng carông. Nyang keuh ureuëng carông nyan soe? Nabi geujaweueb, "Manusia yang cerdik di dunia adalah manusia yang beriman. Setelah dia beriman, dia akan mempertimbangkan akhirat lebih penting daripada dunia." Nyan nyang geukheun ureuëng carông. Kon ureuëng olah péng. Kon ureuëng carông peugah cara. Manusia yang paling pandai dalam dunia, mereka yang terlalu percaya akhirat lebih penting daripada dunia. Sehingga apapun kebutuhan dunia, apapun keindahan dunia, apapun kenikmatan dalam dunia, kalau seandainya bertentangan dengan kepentingan akhirat, orang itu akan siap meninggalkan dunia demi kebahagiaan akhirat. Nyan nyang geukheun ureuëng carông. Aneuk geutanyoe teungoh ibeuet, aneuk dara tanyoe, tiba-tiba teungoh-teungoh ibeuet, ka trok calon linto barô. Tapi jih gohlom jeuet jih. Peue jaweueb, "Mak, Ayah, lôn lakée meu'ah. Kon lôn hana galak lôn teurimong, kon lôn hana galak keu lakoe, tapi neupeugah bak lakoe nyan." Bak calon nyan, lôn kubeuet ilée, meunyoe geupreh lôn, ka keuh jadeh, meunyoe hana, yue mita ureuëng nyang laén. Nyoe lôn teungoh kujak beuet, ngat jeuet keu ureuëng, ngat jeuet keu peurumoh nyang tuoh atoran deungon lakoe. Ijaweueb, "Lôn hana kumeukawen beurangkaho, kareuna Allah geupeurintah bak lôn ka lheueh lôn beuet, 'Qu anfusakum wa ahlikum nara.'" Sebelum kita menjaga orang lain, sebelum kita membebaskan orang lain daripada neraka, bebaskan dirimu dulu daripada neraka, supaya kamu mudah menjaga orang lain. Meunan cit gata nyang muda-muda, meunyoe gata gohlom tatuoh peuglah droe bak neuraka, bék ilée tamita, hai adoe meutuwah nyang muda-muda, hai aneuk muda, bék ilée kamita peurumoh, bék ilée kamita calon mak aneuk miet. Pakon? Droe keudroe geutanyoe mantong meucuet ngon apui nuraka, peue pasai tajak hue gob lam nuraka gob lom. Hék teungku, leubeh-leubeh aneuk dara, aneuk inong nyan teungku geuyue beuet beutreb-treb. Pakon? An-nisa'u madrasatul ula lil aulad. Kaum perempuan adalah pendidikan dasar bagi anak-anak yang akan dilahirkan. Teumpat meurunoe aneuk miet bak mai. Meunyoe mai bereh, aneuk nyoe bereh. Tanyoe ureuëng agam teuka sibok tamita raseuki. Ngon mai jih camci keuhidupan. Meunyoe ma meumasalah, aneuk meumasalah. Nyoe lawét nyoe ma, ma masalah ramé. Ma meurumpok bak TikTok. Yah meurumpok bak Facebook. Hi peurumoh ngon lakoe meunurot paket. Meunyoe paket gratis, lagée abang nyan ju. Kiban cara ma lawét nyoe ipeulalée aneuk deungon HP. Asai ka ineuk klik aneuk ka jok HP. I aneuk nyan icamci peureulée-peureulée droe. Berarti nyang tukang reuloh aneuk uroe nyoe ma. Meutapeusaléh teungku. Tacok aneuk tajak jok bak teungku, aneuk tanyoe imé HP geucabot lé teungku, ka tajak kheun barang kapeue keu teungku. Meunyoe lagée nyoe cara teungku bék neujak jok aneuk droen bak gob. Bék neuyue jak uroh aneuk droen bak gob, i kamoe meupeugét i droen neureuloh. Meunyoe i dayah lôn di Rohul Mudi, aneuk miet nyang mé HP terulang kesalahan yang sama tiga kali, maka dia itu akan saya jebloskan dalam penjara. Kon peunjara dayah, kuintat bak polsek, kuibuka sel, kukunci lam sel. Lhée goe kurumpok imé HP u dayah Rohul Mudi, meunyoe hana dipeugét peujanjian taubat, meunyoe hana ilakée meuáh bak bandum dewan guru, jih hana diakui keusalahan. Ipeugah jih mantong item jak beuet, tapi jih nyoe mantong ipeubuet salah, maka teupaksa jih nyoe meuurusan deungon ureuëng polsek. Nyan lôn telepon polsek, lôn jak cok. Pat nyang meurumpok, teutap kuyue droe. Meunyoe iplueng, kuyue droe. Iwoe u gampông, kukirém peulisi u gampông. Hana irumpok jih, mai kuyue droe. Ka that-that droe na goe biya pun nanggroe droe nyoe. Kon, ijih jak reuloh peuraturan lôn. Lampôh, lampôh lôn bloe, pun na roh ma jih bloe lampôh nyan. Ya peugah reman lam rumoh lôn, meuteun lôn kujak keunoe gampông droen. Kupeugah reman lôn inoe gampông droen. Gampông droen na kanun, gampông droen na peuraturan. Lôn jamé inoe. Lôn lakée tinggai lam gampông droen, kupeugah macam-macam nyang hana lagée aturan gampông. Ék neupicrok lôn neuteurimong moh? Han lah. Meunyoe bit lôn meubangkang droen lapor lôn bak peulisi. Maka lôn kulapor awak nyoe bak peulisi. Peulisi lôn nunggu, peulisi ureuëng cinta keubeunaran. Peulisi lôn, mon peulisi droen pakriban, meunyoe teukeudi nyoe, lôn kuturi polsek droen. Lôn muturi ngon awak Kapolres droen. Meunyoe na aneuk miet lôn wét-wét daerah nyoe mandum awak dayah nyan kujok gambai bak mandum polsek. Nyoe nyang gohlom teubiet na dua boh lam polsek Aceh Timu. Polsek di Timu, gohlom teubiet. Barosa geutelepon lôn lé ureuëng nyoe, "Biya na aneuk miet nyoe ampai uli idi meuwét-wét, ho kumé." Neulapor polsek, geubeudôh polsek ka trok. Ha, lheueh geudrop, ka meupat alamat geudrop. Telepon lôn, ho teumé Abiya, neupuwoe keuneuk, neuculok lam thèe. Padub uroe Abiya, teungoh di trok lôn kucok. Man pajan ija Abiya, warga minggu treuk. Éh, julée na, iklik ka keumong nan mata nyerah bah-bah ina. Hana meunubit. Oh, nyan kreueh that peraturan Abiya, bah beureueh keudeh. Sabab leubeh kreueh peraturan akhirat lah, meunurot lôn. Nyang keujeuet meunyoe ureuëng geujak jok aneuëk geuh bak lôn, meunyoe aneuëk yatim nyan hana kutanyong sapeue. Peraturan bak lôn. Meunyoe droeneuh na mak, meunyoe aneuëk miet na ma na ayah, geubeudôh geujak jok bak lôn. Peraturan nyoe berlaku selama gobnyan geutem teken surat. Ya, teuka masalah-masalah. Lôn han kutem masalah. Pribadi lôn, lôn cok sikap, pribadi lôn, leubeh gét iduek aneuëk dalam peunjara sampai ngon tuha imé hai tem yah beuet, daripada uroe kiamat ma ngon yah lôb lam nuraka. Pribadi lôn, leubeh gét aneuëk manyak nyan iéh lam peunjara daripada ma ngon yah uroe kiamat payah lôb lam nuraka. Peue sabab ma lôb lam nuraka? Meunyoe jih hana ijak beuet, i luwa dayah ipeubuet desya. Lam gampông tan iseumayang, ipeubuet macam-macam. Desya nyang jih peubuet geutanggong jaweueb lé ma lé yah. Jih asoe nuraka, ma asoe nuraka. Lôn keu aneuëk miet nyan sayang ku, tapi leubeh sayang lôn keu ma jih, keu ayah jih, leubeh-leubeh ma ngon yah ka meuninggai. Nyang geupreh lé ureuëng nyang ka meuninggai, doa dan bantuan aneuëk nyang saleh, nyang jih nyoe item peuleubeh agama Allah daripada donya nyang memang ata nyan musoh Allah. Makanya kudrop aneuëk miet kuculok lam sel. Ilôn lagée nyoe peuraturan, meunyoe cocok neujak jok bak lôn, meunyoe hana neupeubuet keudroe neuh. Ngat saban bangai. Hireuen teuk meunyoe na ureuëng chik uroe nyoe geuprotes keubijakan agama. Hana teungku ureuëng lam dayah, hai ma, hai ka, hai ba. Neupike droeneuh kamoe-kamoe nyang seumeubeuet lam dayah nyoe, padub neugaji kamoe sehingga na teunak-teunak kamoe droeneuh. Nyoe kon na i gampông nyoe beuh, bék na keujadian. Ka neujak lapor gurée aneuëk neuh bak polisi, neulapor gurée aneuëk neuh bak awak pihak keamanan. Lé ureuëng nyan kon barô akai, polisi kon barô akai, kareuna ka neulapor payah geujak cok. Pakon neujak lapor gurée aneuëk neuh, seudangkan lé gurée nyoe tugaih kon geubi iéleumé, kon geubi iéleumé donya keu aneuëk droeneuh. Bil ilmi hayatul Islam. Sesungguhnya guru agama itu adalah penyuplai nyawa Islam dalam dada anakmu. Bil ilmi hayatul Islam. Tugas guru agama menghidupkan agama bagi anak-anak yang ada dalam dunia. Karena tanyoe hana mampu tapeurunoe keudroe teuh, tacok aneuëk tajak jok bak teungku. Óh watée teungku geupeurunoe aneuëk geutanyoe hai tem jeuet ataupun batat, geuseupôt geupoh, kon geupoh keubanci, karena dia itu sudah berbuat ulah. Lôn han kutem teungku disalahkan. Meulimpah jra teuh. Nyoe lagée nyoe hék lôn ngieng na kurumpok. Nyoe kon kupeugah lôn gét akai, tapi payah kujak. Lôn nyang teukeudi hana kujak, aneuëk lôn deuh ideh. Awaknyan meuharab. Karena gohlom iteumpat harapan laén, gohlom itu'oh, gohlom jeuet i. Mantong diandalkan lôn. Meunyoe sakét lôn di Rauhul Mudi ataupun maté lôn, mandum payah iwoe u gampông. Nyan iwoe u gampông nyan hana ceurita lé, nyang ka jeuet ilôn adak sakét kupayah kujak. Adak ban barangkaban, kadang-kadang impus bak jaroe. Impus bak jaroe teutap lôn ék lam moto, lôn jak. Pakon? Pakon lôn jak? Nyan keuh meunan geukheun lé ureuëng tuha jameun. Yah keu aneuëk meuseuk-meuseuk geujak mita. Ilôn aneuëk ku. Singoh beungoh ilakée péng jajan pat kucok. Meunyoe teukeudi na lôn jak-jak lagée nyoe, na meurumpok ngon sidroe-droe sapat. Geutanyong bak lôn kiban keuadaan lawét nyoe, Abiya, kiban keuadaan awak nyoe dayah, Abiya. Ai lagée haba nyan lagée biasa. Gét Abiya, nyoe pat na seudeukah bacut neumpo neujok keu awak nyoe. Meunyoe hana kuteubiet pat kucok. Tapi meunyoe geutanyoe hana tawoe dalam syeuruga, teuntée saja iblis akan mengarahkan kita ke neraka. Wabil jahli mawatul Islam. Dengan kebodohan, Islam ini akan mati. Di saat Islam maté, peue keujadian? Wa tariqu ilan nar al-jahlu, jalan menuju dalam neraka adalah kebodohan yang melekat di dalam jiwa. Bék teungku kon jak mita nuraka teungku lam donya nyoe. Tanyoe tajak keunoe harapan syeuruga. Qu anfusakum wa ahlikum nara, ayat Quran. Tanyoe keupala keuluwarga, ma dan yah na tinggai dalam donya. Tanyoe ka na aneuëk teugeubri lé Allah. Aneuëk-aneuëk tanyoe, tapi aneuëk tanyoe nyan hamba Allah. Nyoe awak nyoe nyang beuet-beuet inoe, mandum geupeutanggong jaweueb lé Allah Taala bak ma bak yah hai. Aneuëk tanyoe geupeutanggong jaweueb bak tanyoe. Pakon geupeutanggung jaweueb lé Allah Taala bak geutanyoe? Karena geujok bak tanyoe. Amanah tidak kita ini? Meunyoe tanyoe na amanah hai kak meutuwah, bék neupatéh aneuk. Bah meuceurai keudeh, bah beuimoe, bék neupeuleueh keu jih. Kon jih peulahé tanyoe, tanyoe peulahé jih. Bék gara-gara lahé jih lam donya, ijak tiek geutanyoe lam nuraka. Lôn sampoe ngon maté ku han kuteurimong geutanyoe. Han kutem. Pakon hék that. Watée tabaca ayat Al-Qur'an, "Walyakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Allah mempertanggungjawabkan anakmu, keturunanmu padamu, wahai manusia. Wahai ayah dan bunda, ingatlah perintah Allah. Takuti olehmu kepada anakmu, kalau seandainya engkau mati meninggalkan dunia, engkau masuk dalam alam barzakh, wahai ayah dan bunda, taraku, sedangkan di belakangmu engkau ada meninggalkan darah yang berjalan dalam dunia. Artinya, tanyoe na keturunan teuh, na aneuk saboh dua lam donya. Tapi aneuk nyang tanyoe keubah dhi'afa, mereka tak paham dengan agama. Meunyoe bit maté ma maté yah, takeubah aneuk jahé dengan agama. Sah, tanyoe tajak lam donya nyoe, tajak peumudah cara untuk tamong dalam neuraka. Dosa anakmu, kamulah yang bertanggung jawab pada hari kiamat. Kenapa? Karena Allah melahirkan anak itu tanpa dosa. Soe peugah? Nabi. "Kullu mauludin yuladu alal fitratil Islam." Siapa pun yang hadir ke dunia, siapa saja yang terlahirkan ke dunia, baik laki dan perempuan, mereka suci daripada dosa, mereka suci daripada noda. Geujok lé Allah Taala bak geutanyoe, manusia nyoe hana dosa. Peue neupeugah lé Allah, "Nyan aneuk kah, tapi hamba Lôn. Kujok bak kah hana dosa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Watée maté singoh bék dipuwoe dosa lam kubu. Meunyoe bit aneuk kah, iwoe kon lagée kujok bak kah, kapulang aneuk keu bak Lôn. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Mandum akan maté. Syarat maté kon sakét, syarat maté udeb. Nyoe tanyoe nyoe calon maté mandum. Untuk maté hana payah preh sakét. Karena untuk maté, syarat untuk maté, asai ka udeb nyang na ikeue tanyoe maté. Allah Taala tidak menjanjikan kita hidup pada besok pagi, tapi Allah telah menjanjikan dalam Al-Quran. Vonis Allah, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Siapa yang masih hidup, maka di depanmu yang ada cuman kematian. Kapan? Hanya Allah yang tahu. Apa yang telah kita persiapkan untuk uroe maté geutanyoe? Peue nyang ka lheueh takeubah untuk tatamong dalam alam barzakh? Aneuk geutanyoe pakriban? Tanyoe tajak lam donya nyoe tamita syeuruga. Na taibadat tanyoe dalam donya. Mak ngon yah na ibadat, tapi aneuk jipeubuet maksiat. Singoh uroe kiamat mak ngon yah tamong nuraka wailun beuh. Peue salah kamoe, Abiya? "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Kamu tidak membebaskan anakmu daripada berbuat dosa. Dosa itu membawa mereka ke neraka. Pakon jih peubuet salah? Karena hana tabi ileumèe agama, karena hana sép peumataman jiwa, han sép ileumèe tauhid, han sép ileumèe tasawuf, hana itong ibadat, hana ileumèe fiqah. Meunyoe bahasa istilah laén, bahasa mudah lawét nyoe, tastafi. Tastafi itu bukan ilmu baru, bukan syariat baru. Tastafi cuman singkatan daripada tauhid, tasawuf, dan fiqah. Bèk alergi tanyoe deungon nama. Itu adalah nyang geuyue jok keupada aneuk-aneuk geutanyoe. Meunyoe aneuk tanyoe jipeubuet salah, nyoe tanyoe mandum aneuk ma aneuk yah beuh, kiban peurasaan ma tanyoe dalam kuburan? Na ayah tanyoe, mak tanyoe nyang ka geuéh lam kubu. Meunyoe tanyoe tapeubuet desya, mak ngon yah nyang keunong anggeueb dalam kuburan. Peue sabab? Darah gobnyan mantong na dalam donya. Beurangkaho tajak tanyoe han glah ngon ma teuh. Beurangkaho tajak tanyoe han glah ngon yah teuh. Adak beurangkaban darah ma, darah yah hana pat peugadôh lé lam tuboh tanyoe. Asoe geutanyoe hasil daripada darah ma. Tuleueng geutanyoe hasil daripada darah yah teuh nyang geupeusapat lé Allah deungon kudrah iradah Allah, deungon wasilah nikah nyang ka lheueh geucipta lé Allah Taala. Artinya syariat, akhirnya tanyoe jeuet keu manusia. Allah neukheun, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Aneuk droe kujok bak droe keuh suci. Meunyoe iwoe bak lôn, ipuwoe desya, mandum gata dalam masalah. Peue salah tanyoe? Hana tapeubeubaih aneuk daripada neuraka. Tabiarkan aneuk dalam desya, maka ma ngon yah ka geukhianat Al-Qur'an. Tanyoe tameuiman ngon Allah, tameuiman ngon Nabi, tameuiman ngon Qur'an, tapi walam yuqda biqadaillah. Kita mempercayai kepada Al-Quran, tapi perintah yang ada dalam Al-Quran kita abaikan begitu saja. Inilah yang dikatakan walam yuqda biqadaillah. Na lom nunggu, na keujak thon nuraka wailun le that. Teumasok ureuëng seumeubeuet-seumeubeuet. Droeneuh pakriban Nabi ya, lôn salah sidroe cuntoh. Ilôn pih, naudzubillah min dzalik, lôn meudoa bék rhot lam nuraka, kon galak lam nuraka nyan. Tetapi yang namanya agama, katakan yang sebenarnya. Fawailul lil alim minal jahil haitsu la yu'allimuhu. Nuraka wailun jatah ureuëng malem, ureuëng malem nyang han geutem seumeubeuet. Gobnyan iéleumé na, tapi han geutem peuna iéleumé nyan keu gob. Alasan le that, nyan ureuëng malem nyan teungoh geutuntut lé Allah. Iéleumé nyang geujok raseuki geubri lé Allah. Meunyoe gobnyan han geutem bri iéleumé nyan keu gob, maka gobnyan teungoh masalah deungon nuraka Allah. Ureuëng kaya na harta, harta nyan geuinfak keu agama, gobnyan keu ibadat na dumpeue na, tapi harta gobnyan han jeuet meuweuek keu ho laén. Uroe kiamat ureuëng kaya nyoe lam nuraka. Aneuëk miet, tanyoe aneuëk ma, tanyoe aneuëk yah, han tatem beubakti keu mak keu yah teuh. Tanyoe tajak u haji na, tajak umrah na, taibadat na, tameuseudeukah na, tajamaah na, puasa sunat na, dumpeue na. Tapi peurasaan mak tanyoe seulalu dalam keuadaan beuseudeh. Mak ngon yah tanyoe hana bahagia keu geutanyoe. Tanyoe ahli ibadat, tanyoe ahli keubaikan, tapi mak yah geutanyoe imeu'en peurasaan keu geutanyoe. Tanyoe ka kaya teuma tahantom tasaweue. Tapike tanyoe ngon takirém péng 1 juta sibuleuen, sibuleuen 1 juta, tacok péng nyan takirém keu mak, tajak bloe bajée barô keu gobnyan uroe raya. Hai syedara meutuwah, kon nyan hawa ma. Mak nyan keuteunangan gobnyan di sang aneuëk bisa membuat mereka bahagia. Hartamu tidak berguna bagi mereka. Nyoe droeneuh nyang ka jeuet-jeuet keu mak nyang ka tuha-tuha. Na aneuëk droeneuh ka jeuet keu peujabat neugara. Aneuëk droeneuh uroe nyoe ka jeuet keu ureuëng kaya. Nyang hawa ma ada aneuëk geuh ka kaya, lé ma hana peureunah geulakée keukayaan aneuëk. Pakon? Kebanggaan orang tua di saat melihat anaknya taat kepada Allah. I donya teungku ka hawa teuh aneuëk tanyoe untuk diibadat. Uroe kiamat, ayah dan bunda yang sukses, ayah yang bangga pada hari kiamat adalah ayah yang melihat anaknya lepas daripada api neraka. Uroe kiamat teungoh aneuëk lagée jak ikeue ngon. Lagée jak aneuëk ikeue, barô jak ma ngon yah likot. Meunyoe aneuëk rhot lam nuraka, ma ngon yah ka jeuet cok silop grob ju teugiroe teulat. Geuyue seutôt aneuëk teuh. Hih, darah tanyoe lam nuraka. Nyan keujadian lagée nyan, meunyoe geutanyoe hana beujuang keras menyelamatkan aneuëk daripada apui nuraka. Maka keu geutanyoe aneuëk, keu geutanyoe aneuëk inong dan agam, tanyoe nyoe aneuëk ma cit tanyoe aneuëk, tanyoe aneuëk gob, berbaktilah kepada orang tua. Tanyoe udeb lam gampông, udeb lam gampông yue meutulông-tulông. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa lagée tapeugah bunoe. Na ureuëng gasien udeb lam gampông, hana soe tulông. Nyan geutanyoe ureuëng gampông teungoh uroe kiamat meunyoe teukeudi ureuëng nyoe meulanya, peurintah agama geuyue tulông, tanyoe hana tatem meuripée-ripée untuk tatulông, teungoh uroe kiamat geugulong lam nuraka lagi. Bék neujak peutheun donya nyoe, donya bangai nyoe. Inoe maté, teuh inoe gadôh. Beurangkadup jeuet kaya geutanyoe, hareuta tanyoe iweuek lé gob. Kekayaanmu, hartamu akan diambil orang. Dosa yang telah engkau lakukan, kamu bertanggung jawab sendirian. Aneuëk tanyoe nyang jiteupeue weuek hareuta, keuluwarga tanyoe, waréh tanyoe jicok hareuta, tapi mereka tidak mau bertanggung jawab dengan dosa. Bak tamita hareuta nyan dosa uroe malam ngon Allah, tapi óh maté-maté teumeusidroe hana soe peuglah. Keupeue teungku udeb nyoe hayeue that? Keupeue geutanyoe hebat that? Maka bandum tanyoe na keusalahan, bertobatlah selama Allah masih memberi kesempatan. Semoga nyang tapeugah nyoe na peumahaman, nyoe jeuem ka poh 12 lewat 10 minét. Untuk pribadi lé, untuk ilée sementara, pribadi lôn teukeudi na salah lôn peugah ngon droeneuh. Na nyang gasa ataupun na hana mangat, lôn lakée meu'ah beurayeuk that. Teutapi lôn peugah lagée meunoe, kareuna lôn lagée lôn peugah bunoe. Pakon lôn hana lôn theun-theun bahasa lôn peugah haba ngon droeneuh. Saya yakin dan percaya ureuëng droeneuh hana beungéh keu lôn. Pakon yakin Nabi ya kamoe hana beungéh keu droeneuh? Kareuna droeneuh ureuëng meuiman, saya juga orang beriman. Sesama orang beriman, Allah Taala neupeugah, "Fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Peringatan saudaramu akan bermanfaat kepada dirimu kalau keimananmu sama dengan orang yang ada bersamamu. Nyan meunan aturan nyang kana. Maka bék beungéh-beungéh teuh, watée na ureuëng peuingat geutanyoe bak agama, nyan bék takira ureuëng nyan ureuëng urusan buet geutanyoe. Payah geuurusan tu, karena sayang na ka jeuet geuurusan. Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar, itu perintah Allah kepada geutanyoe umat Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam.